Arrekende. Pero con pureza. Bro mubwate Dios. Ngiye kobora. Aya bono. Ndaiya. Mami agendrete. Buyari. Kunya gutumuka. Timitiwa kunya gutuma. Yani njendo rinde ngora gutumuka rinde ndragendete komenta bono. Change te pia gose. Tindu change noni. Nana nyakitali naire tu. Makaigwa mario garakini bono. Tindu chukusengu change. Mwarore no ndi ora musabere. Ndomne byumete ntonko mayangi muchando ningi. Agere saga shiri kanisa mba chaba kamarura linde. Mba sabete. Lakini nabari bunari. Ranyanya saibari nabate mpango yangu. Machabwe. Nekibono ko manage no school. School bono. Matukande tinko genda, matukande tinko genda. Iteri gocha ko ira ninse sana. Neri bono nditayona mutigere na tata Nairobi le bunabira kwendonyu. Obere iskuna na matukabiru maya kwira. Ayero nemechando. Ondete ko bagonya pi. Bono ni chibesi ukuragira kende ndagira nyumba iya. Ntiyo bono. Baba bwe kugakarega bwa kare gutukurira. Agote abatumanya. Nini mukose timechano ni marete mechanda wase. Agote nati mama arogire gusenkuru sobo gusekiangu nati bintumbira kolta sobo na ibikumu bwati sobo barabara yi. Nanti meiti. Ayero nemechando. Iyo bwati stress igubwe tigora araro tumuke nero nyekerele. Yawo kurambuka bwaki. Abarna bondoche. Alafu neksekiriki abo. Oli na tigeta mungana itigana soma. Lakini na konyira ke bono ngayire ndu kwanyora kende dirio taracha ke gokorero yankende nko no yankabesa. Ndoko baibo. Mabere njara maka kamwana kali kami. Bon squeeze mitingona na chirna abasbate bande ruche. Ntumare. Ikere gite yonke yobana toko baibo sto abino ene chinye no metinye nchikobara. No tiro rikorgo tira gotire chine chitoko beri tuara rangire ntorako. Aware mechando neroro. Agin bona toeba masomese ginju narasma narara kwekende. Woni onane fitera kanu yani timaiti kingo ko. Wara timaiti nekinda konyega bora. Bona nanch timaiti yani kina kwane sometimes busnye kyoko. Gukora kuwarenge muri tante ichenga chene ngukosipenda gusibiri ngenda iganzi korna mama. Ole chinchi sare no yako kora kindi atanga ni chenga chingi chingi. Isi nabogonya kumbulja abantu batete na barumba sibiri. Sawa na etiang ndore nkororero boyangu ubu. Nimechandi ine mekongu sana. Sawa itendu buchi abisibi. Ngenda nchkorna mama. Aya, kono nkororero. Nitakaze wemeupe kabisa. Namusi baba turaboka baba akiugo giterero nakikwara ire mama oberoko mita Ugoita. Na kiuigwite bono. Kiuigwite boya. Tuigwite biyande mubere. Na wagansa kutio kaigu mwana one. Inchengo konye boli nyamusi. Satai. Igo kuri endagera yasoka bikusi niwe tugutioka nabwo atabagenire kinimpara nabatigire. Akingo gokonya bono. Ayoro je tutigere Nyasaye gostoteme tujaribu njia nyingine. Jukaa mimi nimetoka Mombasa. Hii miaka yote nimekaa huku Kisii. Nasikia kuna uchawi, kuna uje. Labda imeambuka ikakuja kwetu. Imeambukia huku. Mama, Tujaribu kwingine.
Mwegene Nyasaye. Nyasaye naro. Hata kwa Biblia tunaambiwa kuna Mungu. Na kina Simon walikuwa wachawi. Walikuwa na manyoka. Na kulikuwa na nyoka zingine zikameza zile za wachawi zote. Tumwamini, tucharibu kwingine. Hata nipige simu huko kwetu Mpeketoni niulize mababu, mtoto wangu si utakufa, mwana anatali kukubosa gaki Nyamusi nabo wakubosa iga Nyasaye naro. Nyasaye kayarerende buna twasabire iga nacha na bakatikista bande na onde iga bangira abo yonde magatalina mbale para, lakini style yo gutio ku mwana ona nje ndoche gwaku mama Mwanyana yubuna ruarete. Bono. Sese chikamomena. Lakini tabwene teka mwegene Nyasaye. Emyaka mingi lakini bono ntegetengo konye. Nchendo na bora agende iguru. Uroche ne binyaruka byuko toruka turigiti abune birangwete. Umwana one tali gukubosa. Nyamusi. Nipige simu kwetu pale. Juu nimeishi huko miaka mingi tangu nilipo saa bwanako karibu miaka mingi sana, lakini nasikia wakisini wachawi. Wewe mbona usikubali mambo yangu? Nipige kwa mababu kwetu huko watueleze nani anakufanyia hivyo. Jeni maite Nyasaye. Abwete nonya nabarogi. Nyasaye abwete nonya nabarogi. Hata huko bwera nende si akushindanie mtoto wangu. Mimi naona hali yako inaendelea kutofika kabisa. Kwenda lale. Ndaro soko bako kwae. Kwa Nyasaye ukubosa iga. Na abaiseke ngoja kunywa mubale bonsi pi. Umwana onatigale igo. Umwana onota tatigale igo. Nyamusi. Bako ire kende. Kirarali. Mbara kwa kende. Mwana sabiri okoire chikonda igo. Ogojire. Kende. Na kibono ngokora. Wacha nipige simu. Utaki usaidizi? Usaidizi mama. Inatoka kwa Mungu. Inatoka kwa Mungu. Nikuachie huyo Mungu wako akusaidie. Okay. Ni sawa. Tiganda ole gusengorangiria bakatikista baje batenere distance. Bagosabere Nyasaye uyo kale gusaba nione kama atakusaidia. Tungeenda hata hapa Kwerende nyancho iguru. Kuna msee anaishi pale. Anaitwa Msee Mwenyi. Amesaidia watu wengi. Nko ni mbuli ili okonyuga kibaba. Mwanya bantu tabwati bokonyi. Pesa ni yangu baba, mtoto wangu. Natoa pesa yangu ninazo. Mwanya bantu tawo nkonya mama. Yoto masemberio manene. Onya ninche nintolege tomuna. Ekeli sinkuru. Turujine ekeli sinkuru. Lakini tigatoteme naye tumeli round igari taracha sabu katonkoni. Tigandu ebeso konyu uligereri buga. Limo igakeyo. Mama yaya. Ntigeigo. Asa na nsema yane. Umwana onere gayachi guchi. Muburi erelingane elimo. Onya gagata okora buna ntagite. Mono urochi gwakaruta iga. Tigere Nyasaye. Utigere Nyasaye uyo. Nero gocha kuria. Na ndo menyenere. Wachandikire. Atiganire naye nchebono. Nyasaye uyo omori na ndo umubeke. Tegasugulikero mwana ona. Tigan kwana no mwana wana ndalo senanyigu.